Dimaes lavaret gant Mikael Konk dont amañ da Bougin ha da Saint-Pabu da douañ foenn. Doare, doare foennog Kerozal hag foennog Kertangi n'eo ket tro c'hoazh. Hag ar n'eus ket pelec'h emaint paotred Saint-Pabu ha paotred Plougin pa sell o amzer. Doare emaint ober beliadegoù bep tu 'meus klevet abot ba n'eo ket moset kas e labour war ar gontañ. Setu me zo deuet amañ gant va falc'h hag gant va mean-lemmañ ya. Setu dabot war bec'h da labour. Hag penaos lain-me deoc'h? An dra da soñj din deus an istor ma c'hoant kontañ deoc'h. An istor-mañ zo paset 60 vloaz zo. Ar c'hwi yaouank na poent-se ya, 60 vloaz zo. 1960, 1960. An eu e-barzh an tieg, mont lakaat da va falz tu bennak Chañsur eo dezhañ c'hoazh ouzhpenn. Setu an istor-mañ e oa e-barzh an tiegezh mat da poent-se, tiegezh feunteun vras. En tiegezh emañ ur foenneier leun a c'hwipechouch a-raok ar maiz. Emañ ur foenneier, emañ ur tiegezhioù mat. Met pezh a zo e-barzh feunteun vras, ar patron eo bet prizonier en Alamagn 'pad pemp bloaz eo bet dalc'het aon gant an Almanted. Netra da zebriñ, labour d'ober leun, hag a-d'un dro hag n'oa ket yec'hed evidon. Eüruzamant, e greg a yoa sapre maouez, Soaz a feunteun vras, hag honnezh a gase an tiegezh en-dro kwa. Me, pezh a zo, eo ket bet nemet er bennerez, bon, 'pad ar brezel, ar patron e ya. Setu eo bet nemet er bennerez, setu anvet deoc'h. Ha e oa tout ar baotred ar gomun a yoa deuet war-dro ar plac'h yaouank-se bon E bennerez komprenit met a vamm ha n'o c'hoant kaout he falc'her mat abalamour enno eo foenneier leun ha pradir eo da drouc'hañ bep bloaz. Ha setu tout ar paotr yaouank eo deuet war-dro ar plac'h yaouank hein, hini bet n'oa brud vat da vezañ he falc'her ampart. Setu bet kaset tout, refuzet tout, kaset tout da bourmen. Setu ar vamm 'neus c'hoazh ar feunteun vras lavaret da Katalig da verc'h Patre ma peus ket kaer war ar gomun e vije mat din mont pelloc'h ya. Peus ket mont betek Gwitameze la tokadon. Tu peux chouch la tokad da poent-se. Il y aura leun, leun ar sal da, da sul da noz. Setu eat betek la tokad en ouiek ha paotr yaouank leun en poent-se. Hag a-deu da lun vintin 'neus goulennet gant Katalig neuze penaos eo bet dec'h da noz daoust peus ket un dra bennak a fall bennak on ouais paotr yaouank à peu près ya mi pe paotr yaouank leun mi ha ya unan peus dibabet ya unan ya ya deus va zoare da mibien ha petra ra hennezh neuze oh hennezh zo pesketaer e Porsal pesketaer e Porsal n'eo ket gant ra eo falc'het da foennañ setu mat allez korbellet ya Setu da sul war-lerc'h neuze lâret dit 'peus ket me cheñch petra emañ aet redoz d'ar mor kwa. Kea da Blouider on, ti ti Beckham da poent-se. Setu aet da re ti Beckham kwa, eno ya neuze dañsoù kof ha kof tout pad ha tout. Kaet un paotr dis donc, gwisket brav, comme il faut tout quoi. Setu neuze a vamm d'ar lun vintin goulenn a verc'h neuze, neuze penaos edo oh Hep emi deus ar c'hentañ me ha ya, aio yo yo a lavar Ha petra a ra hennezh neuze? Hennezh zo kontañ an arc'hant 'barzh ar penaos eo c'hooperativ Rouzeniel. Plas mat kia, plas mat hein! Mat, deus da deus da falc'hat arre, allez! Refuzet adarre. Tu l'as dit, bon, cheñch, ket pelloc'h neuze bremañ, ket pelloc'h. Ya betek Bervin, Bervin, c'hwi Bervin da poent-se ya. Ya betek Bervin, sapre, sapre tro quoi. Enno ya, bon, paotr yaouank leun da re, oh, ar re yo digourdi e poent-se, paotr yaouank deus ar c'hostez-se quoi. Et tu bras da lun vintin eo goulenn digaver da re. Deus e zo un dra bennak propr evit da falc'hat. Oh, bet yo paotr yaouank, tud da labourat douar ouzhpenn emi. Tud a labourat douar ya ha petra a ran neuze e-giz petra a ran war an tiegezh neuze ? Ober a ran brikoli, artichaod, ognon, karotez. O va Doue 'lar vamm, ar re gozh a laka legumaj tout a reas da nann nann n'eo ket eno e vo un tamm peurrus da droc'hañ an tamm-mañ. Setu bon allez refuz. Hag ar vamm a dit perak 'sachez ket da Bourc'henn, e Bourc'henn ez eus ur sal ya, c'hwi 'peus soñj penaos 'zalc'het dalc'het gant Anna Jestin hein. Ah c'hwi c'hwi 'peus ket bet aon da c'houlo yaouankiz ket bet 'welan aze. Amañ c'hoazh amañ lod zo bet ya 'welan. Setu ya da Saturn kwa. Setu eno ur foenneier leun da poent-se Bourc'henn a-raok ma deut ar c'homiren da duriañ tout ar foenneier eo kwa. Evit da glask un tammig etañ sañset bon. Setu Ya da bourren eno dañsoù kof-ha-kof tout e-pad an noz extra kwa paotred da poent-se eo leun a baotred merc'hed leun 'barzh ar salioù mod-se kof-ha-kof allez setu dervez war-lerc'h da lun da lun vintin ma vamm a dit ha neuze gwelloc'h eo bet hiziv e bourren hola a-vec'h an taol-mañ an taol-mañ eo sur 'm eus kavet unan er paotr yaouank hag sur eo ar falc'her mat eñ ha on sur eo ar falc'her. Ha ya lavar ha penaos rouezet eo ar falc'her mat ? Eh ben me, e bep tro 'm eus dañset ar dañsoù slow gantañ ar c'hov-ha-kov hein, em eus santet mat e oa ar mean-lemmañ gantañ e-barzh e c'hodell. Bon, ha 'm eus kontet deoc'h un istor gozh, ma mamm a gonta deoc'h un istor eus a-vremañ. An dra-mañ zo un istor zo paseet.